Habis dari mana nih? Dasar lo, pangeran, pangeran bokeh, bokeh. Ya udah, ya, cepetan, cepetan, cepetan. Kita permisi, bro. Yo. Pa, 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 pa. Nggak mau, Mam. Nggak mau, Mam. Nggak mau, Mam. Dayang, Mam. Cenili aja. Tuan tuh ya, pangeran tuh kan katanya mau jalan-jalan ke Monas. Nah, biar tambah energi, mam dulu yuk, yuk mam dulu. Lu ganteng-ganteng jorok. Nggak mau, Mam. Nggak mau, Mam. Ngapain jalan-jalan ke Monas? Ngapain? Kita ke sono, lihat emas. Nah, kita naik tuh ke atasnya, ke atas pucuknya, kan ada emasnya tuh. Nggak mau ke pucuk emas. Maunya nenen atau nggak ke pucuk yang lain ada. Ah, oke. Tahu nggak, ampe sono tuh ya, pangeran jorokin. Lu mau jorokin gua? Ah, soalnya pegel banget hati ayah dipegel ngurusin lo. Umurnya bangkotan. Awas ya, jangan marah-marah. Kalau marah-marah ntar gua bilang sama gue lo. Maaf, maaf, sempit nih, bukan apa-apa, suruh kan, suruh dikit. Gimana sih, gak tahu apa jalan pas dulu. Perasaan ya, kagak ada yang ngundang odong-odong di mari. Ini ada apaan di sini? Kagak ada yang ngundang odong-odong. Maaf, kita bukan odong-odong, tapi kami adalah grup Trio Macan. Musik, musik, musik. Abang SMS dia ini bang, bang mantannya pakai sayang sayang. Cukup. Maksud kedatangan kami ke sini adalah meminta tolong kepada pangeran karena di kerajaan seberang ada putri yang kena kutukan. Nah, kutukan entu bisa ngilang kalau pangeran entu nyium dia. Nah, ayah mau ngajak pangerannya ke sana. Iya. Aduh, kalau soal itu tuh mah perlu izin dulu atuh. Ame Raja Meratu. Tapi sekarang Raja Meratu kalau kagak salah nih ya, lagi pada ganti kulit kayak ular. Gini ya, kita pinjem dia bentaran doang, ntar kita jogrokin lagi di sini. Iya, gue balikin. Aduh, stop, stop, stop deh. Aduh, dayang ancur. Di situ banyak banget yang namanya pengawal-pengawal ganteng. Lu masih Gagah jomblo lagi. kan? Heeh, masih jomblo. Boleh kak? Masih jomblo kan? Ah, boleh banget. Kalau lu ke sana, lu tinggal nunjuk tuh pengawal. Gue mau yang ini. Jadi deh. Nah, yang ini nih gue demen. Nah, Iya. yang ini nih bikin Indonesia maju yang begini. Jadi lo mau? Tahu dulu ya. Mau PK gak? Ya dah, mau cekedot lah, mau. Cekedot ya. Cekedot, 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 Raja cekedot. Meratu kagak ada. Oke. Ayo. Mari, 1, 2, 3. Ntar dulu, ntar dulu. Mau digendong atau nggak digandeng? Bongsor. Gua nggak mau sama lo kayak jamban, sama lo aja yang cantikan. Ya Yuk. Allah, muka gue dikata jamban, kagak nyadar. Kagak Diem aja lo. Serigala di mana tuh? Wah, sekarang Elder. Lapar nih, lapar. Ratu, emangnya juru masak istana belum nyiapin makan siang? Dia nyiapin gue tuh cuma nasi tumpeng doang. Padahal lo kan tak tahu kalau gue kudu makannya nasi uduk satu dangdang, terus opor ayam, terus ketupat sayur, terus sekalian sama gerobak-gerobaknya gue makan juga. Kalau cuma nasi tumpeng doang mah gue kagak cukup nih, masih lapar banget di mana? Mana? Ratu, kalau miara gembel di perut jangan banyak-banyak kenapa? Dalam perut gue bukannya gembel, tapi pengungsi lumpur lapindo yang butuh makan. Puas lo, gentong. Tuh, Ratu, kan lu bisa masak, ngapain nyuruh si Dayang? Lo tau gak gue di sini jabatannya apa? Hah? Tau kagak? Gue ratu, bantet. Gue raja. Kalau ratu di mana-mana tuh kudu dilayanin. Lagian lu, udah bantet, kere lagi lu. Yang bantet dia. Lu juga bantet, kagak ngaca. Lagian gue bingung deh. Ini istana gede, tapi pengawalnya cuma 2, dayangnya cuma 2, terus juru masaknya cuma 1. Nih kalah tau kagak nih sama istana anak-anak di Taman Mini noh. Penonton, emang istana di Taman Mini gedenya segede apa sih? Gede. Ah, segede dia kagak. Kagak nyampe. Udah kalau gak usah banyak ngomong lo ya. Ini penonton ya. Apa tuh? Ayo mau cerita. Dulu, waktu ayah dikawinin sama nih raja, ayah pikir dia mah tajir. Ayah pikir mah dia bisa ngebeliin ayah pesawat jet. Kagak taunya dia kere. Bayangin aja nih penonton nih. Belon, Pak. Dia beli kopi aja ngutang. Biar ngutang, yang penting punya istana. Lo juga sebelum gua kawinin juga tinggal di kolong jembatan. Masuk lu, masuk, biar gua masukin lagi nih. Masih mending lu gua tumpangin di sini. Udah kagak usah banyak ngomong deh lo ah. Oke, lu minggat deh. Lu aja, ngusir gue lo. Gua tabok pindah agama lu. Tinggian. Lu nggak Ini rombongan debus dari mana nih? Kita pengantar jenazah. Ini ada apa nih? Ngapain nih datang ke istana gue, ah? Kita mau tuh nganterin tuh. Pangeran, pangeran, pangeran itu raja, pangeran. Ya udah, cepet cium. Iya, cium aja. Aduh, pangeran. Tuh, adegan itu terdampar no. Ini deketin, deketin itu kerja. Ada boneka Dora lucu banget lah ya, Bang. Pangeran, nggak usah bawa pulang dia, bawa pulang aja gue. Tapi kalau bawa pulang lo ntar jalannya ngesot nggak? Bukan masalah jalannya ngesot, dia tuh gue beli di pasar loak. Makasih ya karung bone. Udah nih, lo bawa aja nih. Ini di mana sih sebenarnya? Kagak. Pri ini di mana sih sebenarnya? Kita ini di taman safari. No, hewannya pada celangkapan. Bukan, pangeran. Kita ini lagi di kerajaan, tapi yang ayah bingung ya kenapa di sini ada Ratu Ragunan. Lo lihat tuh, bunga bangke dibawa-bawa no sama dia. Pangeran, cium, cium. Yang mana yang mau dicium? Pencet dah sekalian, perutnya pencet. Mati aku raja. Pencet. Pencet, pencet. Pangeran, pangeran. Tahu nggak? Ini kalau dipencet begini, 1000 dapat 3. 1000 dapat 3. Pangeran, cepetan cium. Kagak tahu ya pipinya yang mana, semuanya pipi sih. Cium, cepetan pangeran. Cium jidatnya yang jenong. Gue bingung. Nih putri badannya. Badan. Badan, sampai ujung badan mulu. Cium. Ya. Pangeran suruh cium, pangeran cepetan. Mwah. Ini ngencet. Apa sih Farid tepuk-tepuk? Ada yang ulang tahun ya? Lu bangun. Dia mau request dong. Sini sampai sini belan pangeran. Coba deh, lo begini nih. Gini. Kayak apaan? Semar. Ngapain kesini? Iya. Belatung. Emang udah waktunya gue kesini masuk. Iya, Ya udah, sini lo. Gitu Penonton, gimana ceritanya, seru kagak? Nih si Bantet seru kagak aktingnya? Ya udah, makanya lo tontonin terus ya New Lenong Bocah. Pasti ceritanya tambah yahut, tambah gres, yang pasti tambah hot. Ya udah penonton. Woi, gitu dong. Ayah punya pantun nih. Dari Jakarta ke Brastagi, kami New Lenong Bocah undur diri.